Hola, ¿qué tal, gente? Bienvenidos a Tecnitutos PC, bienvenidos a este su canal donde siempre van a encontrar los mejores tutoriales para su PC. Ya sea que vengan buscando consejos, juegos, personalización, optimización o cualquier programa completamente gratis y obviamente completamente activado. En este video quiero mostrarte cómo realizar una configuración adecuada del programa Wallpaper Engine. Ya sabrás, este programa que nos permite poner fondos animados en el escritorio de Windows. Si eres un usuario de este canal sabrás que ya he hecho varios videos acerca de este programa, incluso recopilaciones de wallpapers muy interesantes. Bueno, vas a poder encontrar todos estos videos en el canal. Bien, este video lo hago principalmente para poder mostrar algunas cosas que generalmente no muestro en los demás videos que tengo sobre este programa, sobre cómo realizar una configuración adecuada del programa dependiendo si quieres el mejor rendimiento en tu PC y a pesar de eso usar el programa, o quieres tener la mejor experiencia de visualización de los wallpapers. Además de eso, también mostrar cómo realizar las descargas de forma correcta, ya sea utilizando el navegador o utilizando el programa. Bueno, vamos a empezar de una vez con el tutorial. Como ya sabrás, yo en mi blog tengo un montón de información acerca de este programa. Generalmente el post simplemente lo repito, pero siempre te estoy dejando una información muy importante, que son los requisitos del sistema, tanto los mínimos como los recomendados. Siempre veo comentarios preguntándome: oye, tengo tanto de memoria, tengo tanto de video, tanto de RAM, tanto de disco duro, un SSD, etcétera. ¿Me va a correr el programa sí o no? Entonces, si yo te digo, aquí están los requisitos del programa, tanto los mínimos como los recomendados. Esto lo puedes ir tú revisando por tu cuenta y sabrás si tienes o no un computador con la capacidad de poder instalar este programa. No necesitas en general una tarjeta de video, pero como recomendado te ponen aquí una Nvidia GTX 660 o un AMD de 2 GB, etc. Bueno, estos son requisitos que debería tener tu computador, pero como te menciono, puedes tener únicamente los gráficos integrados de tu tarjeta madre e igual el programa te va a correr, ya que ese es el requisito mínimo que te está pidiendo el programa. Bien, ¿cómo se realiza una descarga de forma adecuada de los wallpapers? Es sencillo. En la descripción del video y en mi blog tú vas a poder encontrar toda esta información. Vas a encontrar los links tanto del workshop de Steam como estos dos links que son las páginas para descargar los wallpapers. En este caso, para descargar directamente usando el navegador es tan sencillo como clicar en el wallpaper que tú quieres, copiar el enlace, das clic derecho, copiar o control C y vas a cualquiera de estas dos páginas. En general yo utilizo esta porque esta página suele fallar, entonces vamos a ir directamente por la que siempre funciona. Pegas el enlace aquí y le das clic en el botón descargar. Aquí se te va a cargar una barrita verde y vas a tener ya el comprimido para poder descargarlo. Yo utilizo este gestor de descargas que es el Internet Download Manager. Por aquí te dejo una tarjeta si es que quieres el programa, la última versión activada. Entonces simplemente descargas el programa y el proceso de abrir este wallpaper directamente en el programa es el siguiente. Vas directamente aquí a la barra de tareas donde están los programas que se están ejecutando en segundo plano, das un doble clic en el Wallpaper Engine, se te va a abrir una ventana como esta, ¿verdad? Te van a cargar todos los wallpapers que tú tienes y vas a ir aquí donde dice abrir wallpaper. Vas a escoger la opción que dice abrir sin conexión. Aquí en la ventana que se te abre vas a buscar el wallpaper que acabas de descargar y vas a seleccionar cualquiera de estos dos archivos, tanto el project como el SNPKG. Cualquiera de los dos funciona. Entonces le das clic y seleccionas abrir. Una vez que hagas eso, le tuve que bajar un poco el volumen porque es un wallpaper con sonido. Una vez que hagas eso, ya lo podrás tener aquí en tu pantalla. Como verás, es un wallpaper animado. Bien, entonces aquí en el programa, como verás, no te aparece una visualización previa de los wallpapers. Esto es porque si no has comprado el programa, no tendrás acceso directamente a la tienda de Workshop desde aquí del programa. Para eso obviamente vas a tener que tener abierto Steam, tu cliente de Steam, logueado con tu cuenta y haber descargado el programa desde ahí si es que lo compraste. Básicamente aquí es lo mismo, vas directamente aquí al Workshop, buscas el wallpaper o seleccionas alguno que te interese de aquí, le das un doble clic y verás que se aparece descargando y una barrita de porcentaje hasta que llega al 100%. Una vez que ya lo tienes descargado, vas donde dice instalados y generalmente suele ubicarse acá al fondo o en orden alfabético. Parece que el que acabo de descargar es este de aquí, a Lonely Dog. Bueno, por aquí tiene que estar. Entonces, una vez que ya lo tienes descargado, directamente se te va a instalar. Como puedes observarlo, ya lo tengo aquí en mi pantalla. Bueno, esa es la forma básicamente de poder descargar de una o de la otra forma y poder añadir los wallpapers aquí al programa.
Ahora, como un dato adicional, aquí se puede crear una lista de reproducción del, ¿verdad? Básicamente yo lo voy a eliminar aquí, está, limpiar, y básicamente lo que tienes que hacer es de entre los wallpapers que tienes descargado, marcar esta casilla y verás que se irán añadiendo aquí abajo. Por ejemplo, voy a poner unos cuantos y listo. Esta lista de reproducción se puede configurar para que aparezcan según el tiempo que tú quieras. Vas aquí al botón de configuración y aquí puedes seleccionar el tiempo en el que quieres que cambie de un wallpaper a otro. Generalmente te sale con una duración de 1 hora. Yo le cambio aquí cada 15 minutos. Y estas opciones de aquí tú las puedes marcar dependiendo de si tú quieres o no que tenga una transición, es decir, del paso de un wallpaper a otro se vea como una especie de difuminado, es la única transición que hay. Siempre comenzar con el primer fondo, en este caso cuando tú inicias Windows siempre te va a aparecer el primer fondo de la lista de reproducción, y aquí tú puedes marcar el orden si lo quieres en orden o aleatorio para que se vayan cambiando de forma desordenada. No hay más que visualizar aquí. Bien, ahora la parte de configuración para obtener ya sea un mejor rendimiento o la mejor experiencia en la visualización de los wallpapers. Vamos a ir aquí a ajustes y aquí vamos a tener varias opciones. Voy a cerrar esto de aquí, minimizarlo, y vamos a tener esta ventanita en color negro. Como tú ves, yo tengo un montón de efectos incluso en este cuadro de diálogo y en la ventana del programa. Es muy fácil de realizar. Aquí en rendimiento, ojo, si quieres el mejor rendimiento de tu PC, todo esto lo pones en pausar. No quiere decir que el wallpaper se te va a pausar ahora, ni mucho menos. Quiere decir que cada vez que tú estés realizando, por ejemplo, tengas una aplicación abierta en pantalla completa o una aplicación prioritaria que estés utilizando, una aplicación maximizada, siempre la reproducción del wallpaper se pausará para evitar consumir más memoria adicional a la que ya estás consumiendo con la aplicación que estás utilizando en ese momento, en tiempo real, por así decirlo. Entonces, si tú quieres el mejor rendimiento de tu PC, pon todo esto en pausar. Nuevamente, si tú quieres la mejor experiencia de visualización, lo pones todo esto en seguir ejecutándose. ¿Por qué? Porque no importa si tú estás en un juego, si tienes abierto algún programa de diseño, lo que sea, el computador se seguirá ejecutando. Recuerda que esto tiene que ver con los requisitos o los recursos que tiene tu computador. Si son buenos, si son altos, puedes dejar todo esto en seguir ejecutándose, no hay ningún problema. En mi caso yo lo puedo dejar así, siempre lo tengo así y el computador no me da ningún tipo de problema. Al apartado que sí le vamos a prestar mucha atención es al que dice monitor en suspensión. Siempre esta opción lo dejas en detener. Bien, y aquí en el apartado de calidad, en bajo, medio o alto, tú puedes elegir la calidad o el valor predeterminado en el que se van a reproducir los wallpapers. Si tú puedes observar en la parte de aquí, mira la velocidad a la que se reproduce, mira la calidad de wallpaper no es muy buena, se puede observar las partículas aquí de lo que, bueno, del efecto que tiene el wallpaper si está en bajo. Si está en medio, me va a cambiar un wallpaper que tenga un consumo de recursos un poquito más elevado, y también, como tú verás aquí, cambia la configuración, la velocidad de fotogramas, la resolución en la que se está reproduciendo el wallpaper, un filtro anti-aliasing, reflejos si es que los tiene, etcétera. En este caso, como verás aquí, este wallpaper tiene varios reflejos del entorno. Y en alto te va a mostrar, nuevamente, esto simplemente es un ejemplo de la velocidad a la que se está reproduciendo. En general yo lo pongo en 30, esto lo modifico por cuestión de gusto. Cambia el filtro anti-aliasing, antes estaba en 2 me parece, y se marcan estas opciones. Todo esto está relacionado, como te digo, con la calidad en la que se va a mostrar el wallpaper. Si tú lo dejas en bajo, no hay ningún problema, simplemente se va a reducir un poco la calidad en la que se reproduce. Nuevamente, rendimiento bajo. Si quieres la mejor experiencia, en alto. Entonces, eso es la configuración que tú puedes realizar dependiendo de tus necesidades al momento de reproducir estos wallpapers. Entonces, aquí en general, por otro lado, tenemos el apartado de iniciar con Windows. Esto ya lo muestro en los videos sobre este programa. Aquí sí que simplemente, si tú no quieres que el programa inicie con Windows, desmarcas esta casilla. Si quieres que el programa inicie con Windows y no tengas que tú iniciarlo de forma manual, la dejas activada. Bien, aquí tú puedes escoger en apariencia los temas. El tema para consumo de menos recursos, ¿verdad? Y un mejor rendimiento, blanco. No hay pierde con eso. Ahora, si tú quieres que se vea más bonito esto y tenga un fondo, escoge alguno de los dos temas, que puede ser invierno. Como verás, hay un fondo. Esto tampoco es que te va a consumir la gran cantidad de recursos. Es simplemente cómo se va a mostrar el fondo del programa, como tú puedes observar aquí. O sea, no afecta en sí a la
reproducción o al rendimiento que va a tener el programa. Y nada más, o sea, básicamente lo que tenemos que modificar para tener un mejor rendimiento o una mejor experiencia en el uso del programa es aquí en la que está de rendimiento. Acá ya tú puedes ir revisando los diferentes apartados para modificar en el caso, por ejemplo, de que un wallpaper tenga siempre un audio que se reproduzca o que no se reproduzca. Si tú quieres que cambie y que el audio que tiene se reproduzca en tus parlantes o en tus altavoces o en tus auriculares, lo puedes cambiar aquí. La velocidad o el volumen de grabación que siempre sea bajo o que siempre sea alto, dependiendo de las tareas que estés realizando. La aceleración del video, de hardware con video. Esto es importante. ¿Por qué? Porque si tú tienes marcada esta casilla, no se utilizará memoria RAM, sino que utilizará la potencia de tu tarjeta de video para reproducir todo. En este caso ya depende de las tareas que tú estés realizando. Si tú necesitas trabajar en una aplicación que necesite la potencia de tu tarjeta de video, desmarca esta casilla. Si no estás trabajando en una aplicación, la marcas y no hay problema. La carga de video, ten en cuenta que siempre esté desde disco, porque si la pones en memoria siempre te va a consumir memoria RAM. Y bien, ya los apartados que tenemos aquí te recomiendo que los dejes tal y como están. Probablemente aquí te salgan diferentes a los que yo tengo, pero siempre ten en cuenta que esté marcada la casilla de inicio seguro. Y bueno gente, eso ha sido todo por este video. Espero que les haya servido. Ya sabes, puedes comentar qué te pareció el tutorial, si faltó algo más de explicación o si tienes alguna otra duda, me la puedes dejar en los comentarios y a la brevedad estaré respondiéndote por escrito directamente en los comentarios. Recuerda que puedes suscribirte al canal. Si lo haces, activa las notificaciones, ya que así podrás recibir todos los nuevos aportes que vaya subiendo. Podrás estar al tanto de todo lo nuevo que se viene para el canal. Y nada gente, conmigo será hasta un próximo tutorial. Gracias por verme y por apoyarme. Hasta la próxima.